Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam adekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak, Bu. Hutang wak sabagai hamba Allah bausaho. Wak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.